بسم الله الرحمن الرحيم. Maisilamu, wakazi wa Komori, haina mbapvi hanu ikao ndo wadjihundrao, warumishi wahe le daho ikidjitukufu ikao ndo rilo pvamwedja ndasi nao siku wa leo, harimwa ye mbawa ya RCM 13 hunu Al-Qahira, nanu warumishi wahe le djumba ilo mbali na mbali ikao nusu yahao ngapvo walo Komori na walio Farantsa, ngariwatosao heze tosa za kiislamu, rambe assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ngaridjo subuti rambe ukaya ngasina utukufu ne sharafu ikao ika wajibu rishukuriye ha handani, he bahati ikao ndo wananyasi warumishi wahe le daho linu warinikayo, ili ridje rihadisi pvadzima usiku wa leo, usiku ikao ngarikurubiyao na urenga mdjeni mtukufu wahatru, ikao haina mkomori ye utamani usiku hama nda unu, yakaye haina bangwe ikao ndo lidjihundra wakazi wa Komori hafurahi pvadzima, na ndo usiku ye daula ya Komori warenga uhuru wahao. Irende ha ukaya ye mwezi 6 yaho mwezi wa juillet, ndo usiku wa tarehi wahe daula ya Komori, usiku ikao waka uruha ho mihononi he mzungu, baada ya maha 150 ya tabu na shida. Mongoni mwe furaha ikao ndo rilo nayo, ha udjibu ye masuala hau ye twalaba ikao ndo ratsahwao ne le daho la RCM 13 hunu Al-Qahira, ya uhadisi pvamwedja nanyi mbapvi ze tabu ikao ndo ye madhwamana wahe ntsi waziona ye makati yahao, ha henda mbiyo hata ye mzungu yarohe harimwa ye ntsi. Ambwese omwaha 1945, baada ye mbwana nkuu ya kilemengu ya pvili ya wano, yesa yakaza pvahanu, ye daula ya Komori ika omwaha wo ndo handani, rangu yakolonizewa ne Mfarantsa, wakati ikao haina daula ikao ikolonizewa, ye makati yayo, haswa nde Mfarantsa, apvo ika urende ha ukaya shinu ipindi shahe ardhu ya Farantsa. Apvo karamba uka inu mbawa yahe ardhu ya Farantsa, apvo nge ladhimu ye Farantsa ilise, nge ladhimu yendese. Eke Farantsa ngiyo na chambre des députés, apvo ladhima she pindi isho wakaye na mndru représentant wahao, mndru djo kawa rongowa he le dzina lahe mbawa ila, harimwa ye chambre des députés ya Farantsa. Apvo nge kabla yaho mwaha 1945, ye mndru yaka ureprésenter Komori harimwa ye chambre des députés ya Farantsa, mzungu Mfarantsa nde yaka huireprésenter. Sha kabla yapvo ye Komori kedjaka na mwana hayo ikao haka harimwa ye madéputés ya Farantsa, ha urongoleya ye Komori, ha udailiya ye Komori, haina mba ndrongoo djeze ntsi nyirwadjine. Ikao mzungu wonde hazirenge mateka. Baada a Docteur Said Mohamed Cheikh yatimize misomo yahe yaredjeya harimwa ye ntsi, ye Mfarantsa hamrumia, haswa wakati yahe mbwana, wakati ikao ye Mfarantsa hasi harimwa ye daula ya Komori, nane ze daula nyirwadji hama Algérie, hama Tunisie, haka urenga wala wakazi wahe ntsi ile ikao wakana akili, hau wakana nvuu ya warumia harimwa le jeshi upande wahe nkodo, wakana akili, wakana msomo mrwadjine, hama nde matwabibu, hama a Docteur Said Mohamed Cheikh. Ikao wakati unu mongoni mwe madocteur ikao Mfarantsa hawatsungu harimwa ye Komori, hawarenge hahenda yake mongoni mwe madocteur wa Farantsa, ikao ndo waka utraiter le jeshi la Farantsa harimwa ye nkodo ya pvili ya kilemengu. Hatowa djitihadi ha ukaya haina docteur yahenda harimwa wakati wa nkodo yende yarumishihe wandru ikao ngwaulao harimwa nkodo, apvo ngandzao djitihadi, ngandzao nvuu, ngandzao usubuti, ngandzao ndrume, ikao haurumia a Docteur Mohamed Said Cheikh. Halafu, harimwa ye mbwana inu, inu mongoni mwe ze djitihadi ikao hazifanya, baada ye Mfarantsa yamrenga, yaka mongoni mwe madocteur waka utraiter le jeshi la Farantsa. Naye haka mongoni mwa wanazidjana ikao ye Komori waka udjifahari haye. Hapvo yake nde mnidjana, ye makati yayo yaka mongoni mwa wanazidjana wakana diplôme za hadju, wakana msomo hadju, ye misomo yahao yahondra daraja za hadju. Halafu ye Komori waka mwandza he swifa iyo, kaye hakana ye swifa iyo. Halafu ye Farantsa waka handza mwana Mkomori, djapvo ko ye Komori waka uzitamani, wakena mwana wahao djo représenter harimwa ye chambre des députés ya Farantsa. Said Mohamed Cheikh hahundra ne bahati ya ukaya yake nde député wa mwando wa Komori harimwa ye chambre des députés ya Farantsa. Halafu baada yatsungulwa yahenda, yaka urumishiha ye Komori harimwa ye chambre des députés ya Farantsa. Kadjarantsi djitihadi, wala kadjarantsi, kadjazingara ha ulemevu zila dhwamana ikao ndo yazingara, yanikiwazo. Sha haonesa wanashioni wahahe, haonesa ze djitihadi zahahe. Na mongoni mwa ze ndrongoo zaka humpusa hakuu, ndo ukaya ramba ukaya, harimwa ye daula ya Komori wiyo, waka umwandza, waka uridhwi naye, ka ukaya ye mwana, ikao hasoma, ye Mkomori, harudi yahundra daraja ha juu ya msomo. Kwadjo hamba pvo yakaya e Farantsa, wakandza waprofite ila ilmu yahahe, halafu wamrenge, djapvo kwaka uzifanya harimwa ze daula nyindrwadji, ya utowa wala wanazioni ikao waka wenshi harimwa ze daula zila, ili wawapvehe harimwa ntsi yahao, wende wahundre ze mfaida. Mongoni mwe ze mbiyo ikao ndo Said Mohamed Cheikh yazifanya, wakati yalo député harimwa ye daula ya Farantsa, hafanya tartibu, ili ye mkazi mkomori ya maruhe, yakena akili, yakena ilmu. Djapvo ko haka djuma ukuraji, ha utriniya mvuyo. Ye mwana mkomori uka nge ladhimu ye mwana mkomori yende harimwa ye mapvaziyo ya Farantsa, ya shikifarantsa, yaka harimwa ye daula ili wende wasome, wandji akili, ili bora warentsi yala mazoweya ya shihale yazoelwa ni wababa yahatru, ikao ye hantsi ukaya haina mnidjana ikao hasome harimwa ze daula au harimwa ze likoli za shifarantsa, sha pvo ye kafiri. Halafu haka henda mbiyo, hata ye fikira iyo irohe harimwa ye mkazi mkomori. Iyo mongoni mwe nukutwa ya pvili ikao Said Mohamed Cheikh no wananya waka hiwana harimwa yentsi. Mongoni mwe ze nukutwa ikao haka uziwania, hata nde bora yentsi yahatru irohe harimwa ukolo, ndo habili haina wakati ukaya nge ladhimu ye Komori wanikiwa uhuru wahao, nge ladhimu ho ze ngayo ne ze ndzia za ladhimu ziwanwa, hata nde bora ye daula ya Komori wahondrane no uhuru wahao. Idja wakati, Said Mohamed Cheikh hadja haka votewa ha nkado ya pvili, ndaye na Prince Said Ibrahim, ikao waka handza wavotewa waili, eka hahundrwa udjo hundra apvo yende ya représenter Komori harimwa ye chambre des députés. Baada wo muda wesa wahisa wo muda wa handani, wadja warudi wakafanyiwa ze vote ili nde bora waone udjo hundra, ili yende ya représenter Komori, baada walimu waka kadjaka ndaye, sha pvaka walimu wendji harimwa ye daula ya Komori, woshinda wa représenter yentsi harimwa ye daula ya Farantsa. Harimwa ze vote zinu, Said Mohamed Cheikh harudi hahundru, Prince Said Ibrahim hahundra na bahati mbi kadjahundra ze vote. Sha pvo yatsundra ze vote kadjalala, haurumishiha yentsi. Sha mongoni mwe ze ndrongoo ikao ndo yazifanya, baada Said Mohamed Cheikh yaredjei Farantsa, hahenda ya représenter Komori harimwa ye chambre des députés ya Farantsa. Prince Said Ibrahim hadja hapanga parti politique yahahe, ili nde bora ya yende mbiyo hata nde bora ye daula ya Komori, wende hata wahundrane no uhuru wahao. Ikao ye makati yanu, hapara wananya wanu, ili watsanganyihe pvadzima, ha utsanga fikira. Ikao mongoni mwa wananya ikao ndo wapara wakati unu, hapara Mohamed Hassan Ali, hapara Ali Mrudjae, nana Mohamed Djaffar, nana Mohamed Ahmed Salim bin Ali Al-Qasim, nana Muzawar Abdallah, na Said Ali Turki. Ikao ni mongoni mwa wandru ikao ndo Prince Said Ibrahim yawapara wakati uwo, ili wapange parti yahe, ikao parti yahe inu wakati uwo, ika ndo parwa nde vert. Ika ndo parwa nde bleu. Halafu, mongoni mwe ze mbiyo ikao ndo waka uzenda wakati unu, waka wania ze ndrongoo ikao ndo zidjao zinu. Ndo ukaya nge ladhimu ye Komori, ze principes zahao, hau rambe ze ahadaf zahe parti ya Prince Said Ibrahim, waka yenda mbiyo hata nde bora ye Komori wahundrane no uhuru wahao. Ye nukutwa ya pvili, ndo ukaya nge ladhimu omshahara wahe mzungu ufanyao hazi Komori, uke sawa no mshahara wahe mwana mkomori ufanyao hazi Komori. Sha pvatsi ke ukaya wazungu ngwadjo ukana mshahara fulani, ye mkazi mkomori yakena mshahara fulani. Sha nge ladhimu ze daula wandru wao waili wake sawa harimwa yentsi, omlipvwa wahao rangu wesa wamba ukaya ye Komori ngiyo mihononi he Mfarantsa. Waka utamani tsena, wakati wahao, uka nge ladhimu wanazidjana wa Komori ikao ngwaona maarifa, nge ladhimu wanikiwa occasion, wanikiwa bahati ya ufanya hazi harimwa ye zidara za ladhimu. Ze mbiyo ikao ye parti yahahe tsena waka uzenda, waka henda mbiyo ukaya wendelee Komori uke daula hata nde bora waonese uke Komori inu daula ya kiarabu, daula ya kiislamu. Waka handza tsena harimwa ye parti yahao, ukaya waka uhabili ze daula nyidjirani za kiarabu, uka nge ladhimu wahime waombise, hata nde bora ye daula ya Komori irohe harimwa ukolo, warohe harimwa urumwa wahe Mfarantsa. Iyo mongoni mwe ze ndrongoo ikao ye parti ikao itrelelwa ni Prince Said Ibrahim ye makati yanu, baada yatsuhundra ne ze vote, waka henda ze mbiyo zinu, hata nde bora ze ndrongoo zinu zifanyishihe. Ikao ye parti inu ifanyishiha omwaha 1951. Yo 1951. Sha ye Farantsa wakati wo kwadja kubali, kwadja reconnaître parti. Hata ipviriliwa ni mwaha kamili ikao ndo mwaha 1952, wo ndo wakati ye Farantsa waka ureconnaître ukaya inu parti politique ilo na haki ifanye activité, ifanye maendeleo harimwa yentsi. Baada wesa wakubaliwa, wandisa ze activités zahao, ani yala maendeleo usoni hao ikao waka uyafanya, mongoni mwao waka ufanya mikao ntsi ya misomo, ya usomesa ye mkazi mkomori ye namna ya ntsi, ne namna ya ladhimu ya dai ze haki zahe. Waka upanga tsena mabundjilio yahao, waonese zila fikira zahao, hata Wakomori wazidjuwe. Waka uhabiri haina wakati, uka nge ladhimu nge dingo hiye Komori, warohe harimwa ukolo. Yo ndeze mbio, neze djitihadi ikao waka uzifanya ye makati yanu. Ikao baada wandisa ze djitihadi zanu wandisa uhendelea, kazidjalala pvanu, sha député bwana Docteur Mohamed Said Cheikh, kadjalala sha pvahe hende mbio tsena ili yadje yapange parti ya pvili yahe tsena. Ikao parti ya pvili yahe inu, ikado parwa nde vert. Ramba ukaya ye parti ya Prince Said Ibrahim ndo parwa nde bleu. Pvawe ye parti ya Said Mohamed Cheikh ikado parwa nde vert. Halafu, ze parti zo mbili, ye parti ya Said Mohamed Cheikh. Said Mohamed Cheikh, wandru ikao ndo yawandjilia wakati unu, ili wapange wafonde parti yahe, mongoni mwao, nde homme d'affaires ikao woyi bwana Ahmed Abdallah Abdurrahman, ikao haka mongoni mwe matajiri waka harimwa entsi. Mongoni mwa wandru ikao hawarenge, ili wapange parti tsena, hapara Mohamed Taki Abdul Karim, almarhum, ikao mongoni mwe maraisi wahatru watukufu ikao warumwa entsi, Mohamed Taki Abdul Karim, Ahmed Abdallah Abdurrahman, ikao ramba mongoni mwa wandru Said Mohamed Cheikh yawapara, Ali Baz Selim, Said Hassan Said Hashim, Ali Mlahaili, nane wandru wasa tsena ikao hawapara wakati unu, watsanganyihe wapange parti yahe ikao yambwao nde vert. Wanu ze mbio ikao ndo waka uzenda, wazifanye, baada raonesa izo ikao ndo Prince Said Ibrahim ye parti yahe wakandza wafanye. Wao wakahandze handani ndo uka nge ladhimu ye daula ya Komori wahundrane indépendance yahao. Ani wahundrane uhuru wahao. Yo nukutwa pvo ikao ye parti handani tsena waka uyandza. Ye nukutwa ya pvili ikao waka uendelea mbio, ndo ukaya ngwatsahao ye daula ya Farantsa wafanye taratibu ya ulekeze Komori kabla raha wedjeni ka uhuru wahayo. Bimaana yo nukutwa pvo ikao ye parti handani, yo tsi nde namna ikao waka hendelea. She parti handani, na nde bleu waka ina mbio uka nge ladhimu rinikiwe indépendance yahatru, rinikiwe uhuru wahatru. She parti ya Said Mohamed Cheikh waka honesa uka nge ladhimu o uhuru ho uhundra sha ridjo henda hambapvi, hambapvi. Hauka waka hona ukaya, raha ye Komori, raha ketsina pisa, ketsina na zidjana, raha ketsi kedja huwa, raha kedja soma, raha kedja huraya, upande wahe siasa, no upande wahe o wakazi ye namna wadjo shinda wendese entsi, no upande wahe ankiba yahe ntsi, haka wono ukaya raha ze ndrongoo zinu kazidja préparé. Inde maana yaonesa ukaya yatsaha harimwa ye Farantsa, uka nge ladhimu wende wafanye mendeleo, reka ya hundra yentsi, reka yahe ankiba yahe ntsi, reka haina janibu yitsuka yontsi pia, enge baada yapvo wadje wawanike uhuru wahao. Halafu, ye maana ye parti yinu yaka uparwa nde vert, pvahe parti ya Prince Said Ibrahim parwa nde bleu, ndo uka wakati wahe ze voti za handani razivumbua, waka ushindana ye place ya udéputé harimwa ye chambre des députés ya Farantsa. Ye carte, au rambe nde billet ya Prince Said Ibrahim, hondri hatsungua ye couleur ya bleu, couleur ndjeu. Halafu billet ya Said Mohamed Cheikh, hondri hatsungua vert, nde couleur ya hondri hatsungua. Pvao wakati wadja wakapanga ze parti politique zahao, Prince Said Ibrahim hatsungua ka ye parti yangu yedjo parwa nde bleu. Pvahe Said Mohamed Cheikh hatsungua ka ye parti yahe pvahe ndo parwa nde vert. Iyo ndo pvanu wakarenga ye madzina yanu. Halafu, mongoni mwa ze ndrongoo ikao ndo Said Mohamed Cheikh yaka uzenda, ndaye no wananya, ikao ye parti ya Said Mohamed Cheikh, inu wakati wo ikaya na maulama wendji wahe ntsi, na ne parti ya Prince Said Ibrahim. Kedjo ndri halala sha undjilia wakazi wendji wahe ntsi. Ramba uka ze mbio waka uzenda wontsi pia, nde bora wende hata wadunge mkolo ya rohe harimwa entsi. Halafu, idja baada Général de Gaulle yadja yarenga yentsi, yarenge Farantsa, rangu ndo mwaha 1958. Baada ye sandise renge Farantsa, hadja hatsungua nukutwa ndraru, hazinika ze daula ikao ndo Farantsa wandru wazikolonize, wazivote. Ya handani nge ladhimu, haina daula ikao ndo Farantsa ikolonize, watsungue ndzima harimwa ze ndrongoo zi. Imma wahundrane no uhuru wahao kamili. Ye nukutwa ya pvili, imma ye daula ike mongoni mwe zipvandre za ardhwi za Farantsa ikao ndo Farantsa yazikolonize. Ye nukutwa ya raru, imma she pvandre sha ardhwi shinu ani shike mongoni mwe zipvandre za ardhwi ikao ndo zilio mbali na mbali, ani zilio dingoni mwe ardhwi ya Farantsa. Halafu, harimwa ye Komori, harimwa ye référendum ikao ndo yafanyishiha wakati uwo, ye parti ya Said Mohamed Cheikh Ikao ramba uka Said Mohamed Cheikh hakana tengwe djindji ha wakazi wendji wa Komori wakamwandza haku. Apvo karifasiri namna iyo. Bimaana apvo ndo ukaya wakazi wendji wa Komori wakamwandza haku. Apvo hakana wendji wahe daula ya Komori. Halafu wendji wa voti, ye nukutwa ya raru yakahonesa ukaya, raha ye Komori, raha ketsurenge indépendance yahayo. She Komori ketsurenge uhuru yahayo wakati unu. She Komori ngwatsungo uka ike mongoni mwe zipvandre za ardhwi zahe Farantsa, walo dhwamana hazo wazirenga zikolonize zisha zilio hule ne daula ya Farantsa. Halafu ye parti ya Prince Said Ibrahim, ikao waka washashi harimwa yentsi, watsungwa ukaya nge ladhimu rihundrane no uhuru wahatru haraka. Sha ha bahati mbi, owahundra nde parti ya Said Mohamed Cheikh. Halafu, eka risheleya ukaya harimwa ze but, hau rambe nde ze hadafu, nde ze mbiyo ye parti ya Said Mohamed Cheikh wakauzenda, uka ze fikira zahe parti yahe rangu ndo handani ronesa ukaya, wakaonesa uka ye Komori raha ye makati yanu, ketsi ukaya irihundrane na uhuru wahayo. Hauka raha ketsina wanazioni. Raha ketsina wandru wasoma, ketsina ma ingénieur, ketsina wandru wendesa yentsi, ketsina ma politicien, ketsina madhwamana woshinda wazingare ntsi. Inde mana wakavote ukaya, ye Komori ngedjo ka mongoni mwe ze daula, e Farantsa wazikolonize zilio mawara al-bahr, bimaana zilio bavuni mwe Farantsa hule. Halafu baada wahundra, ridja kazidjalala yapvo, ze parti zinu kazidjashinda, zo mbili, zashangaza e Farantsa, kauka parti politique zandzao uhuru wahazo. Heze sibabu ikao ndo zidjao zinu. Ndo eka rindru angalia parti mbili hama nda zinu, ikao wendji wahao wakafanya hazi harimwa ezidara za Farantsa, hauka mongoni mwe ze mbiyo Said Mohamed Cheikh yazenda, e makati yahayo, haswa ndo mwaha 1961, mongoni ika 1961, mongoni mwe ze mbiyo yazenda ndo ukaya wakati unu ye Komori ikoloniziwa ne Farantsa, ngiyo harimwa, ontsini mwa yezi ya Farantsa. Sha e mndru ikao ndo yakauruma wakati wo haka Madagascar, ça veut dire ukaya, Bushini wakati wo ndo pvandru hapvakaya ye centrale yakahendesa e Komori. Halafu Said Mohamed Cheikh hakahenda mbiyo kaya nge ladhimuo, e Komori wakana mndru, ani, ezidara zahao zahendese Komori sha zikayi harimwa e Komori, iridi ye Komori wakati unu wakaena gouvernement yahao idjo wendesa, ilo ntsini mwa ze amri zahe mzungu. Halafu wakati unu, ndizo wakubaliwa, ukaya e Komori ngedjo udjo kana gouvernement yahao, ikaena ma conseillers wahao, wadjo baki harimwa e Komori, harimwa e daula ya Komori, hahendesa e Komori badala ukaya wandru wao wakaye harimwa e Bushini, wadoruma e Komori. Halafu hakubaliwa, inu mongoni mwe ze ndrongoo ne ze pa ikao hazifanya, o wakati yakaya député harimwa e daula ya Farantsa. Halafu baada ze ndrongoo zafanyishiha, sha kedjasababisha eke washinde washangaze Farantsa ye makati yanu, hapvo yakaya ramba ukaya waka ontsini mwe mihono yahe Farantsa. Sha ye panku yakafanyishiha wakati unu, hata ishangaze Farantsa, nde pa ikao idjuha Tanzania, harimwa wanazioni wa Komori ikao waka usoma Tanzania, ikao wakati unu wapanga mouvement, ikao yo parwa le Mouvement de Libération Nationale.